פרשת ראה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, את הברכה אשר תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והקללה אם לא תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם, והיה כי יביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר אתה בשמה לרשתה, ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הכללה על הר עבל הלוהמה בעבר הירדן אחרי דרך מבוא השמש בארץ הכנעני היושב בערבה מול הגלגל אצל אלוני מורה, כי אתם עוברים את הירדן לבוא לרשת את הארץ אשר אדוני אלוהיכם נותן לכם, וירשתם אותה וישבתם בה ושמרתם לעשות את כל החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי נותן לפניכם היום. אלה החוקים והמשפטים אשר תשמרון לעשות בארץ אשר נתן אדוני אלוהי אבותיך לך לרשתה כל הימים אשר אתם חיים על האדמה. אבד תאבדון את כל המקומות אשר עבלו שם הגויים אשר אתם יורשים אותם את אלוהיהם על ההרים הרמים ועל הגבעות ותחת כל עץ רענן, וניתצתם את מזבחותם ושיברתם את מצבותם, ואשריהם תשרפון באש ופסילי אלוהיהם תגדעון, ואיבדתם את שמם מן המקום ההוא לא תעשון כן לאדוני אלוהיכם, כי אם אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם מכל שבטיכם לשום את שמו שם לשכנו תדרשו ובת השמה, והבאתם שמה עולותיכם וזבחיכם ואת מעשרותיכם ואת תרומת ידכם ונדריכם ונדבותיכם ובחורות בקרכם וצונכם, ואכלתם שם לפני אדוני אלוהיכם ושמחתם בכל משלח ידכם אתם ובתיכם אשר ברכך אדוני אלוהיך, לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום איש כל הישר בעיניו, כי לא באתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה אשר אדוני אלוהיך נותן לך, ועברתם את הירדן וישבתם בארץ אשר אדוני אלוהיכם מנחיל אתכם והניח לכם מכל אויביכם מסביב
פישבתם בטח מפתיר חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים באוספך מגורנך ומקווך ושמחת בחגך אתה ובנך וביתך ועבדך ואמתך והלוי והכר והיתום והאלמנה אשר בשעריך שבעת ימים תחוג לאדוני אלוהיך במקום אשר יבחר אדוני כי יברכך אדוני אלוהיך בכל תבואתך וכל מעשה ידיך והיית אך שמח שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני אדוני אלוהיך במקום אשר יבחר בחג המצות ובחג השבועות ובחג הסוכות ולא יראה את פני אדוני רקם איש כמתנת ידו כברכת אדוני אלוהיך אשר נתן לך.